Así me imagino mi polideportivo, con una gran cancha de fútbol para todos. También zonas para juegos y ejercicios con mucha vegetación. Y con gradería para que la hinchada nos apoye en cada partido. Hey Samu, estamos trabajando para lograr ese sueño. Aquí me imagino una pista de patinaje para que los niños como yo podamos triunfar en este deporte, con un coliseo de boxeo. Bueno, y un letrero grande que diga Polideportivo de Pueblo Nuevo. Más espacios deportivos para el Atlántico.